En 1971, un grupo de activistas en un pequeño pueblo de Brasil descubrió un secreto asombroso. Un bosque cercano almacenaba más carbono que cualquier otro en la región. ¿Cómo era posible? Los árboles, algunos de más de 500 años, actuaban como gigantescas esponjas de carbono. Este hallazgo impulsó un movimiento global para proteger los bosques. Sin embargo, la deforestación amenazaba con destruir este valioso recurso. ¿Podría la humanidad aprender a valorar estos guardianes del clima? Hoy, el bosque sigue en pie, recordándonos la importancia de preservar nuestro planeta. Dale like, suscríbete y comenta para apoyarnos.